Өтөкүнүнөн эфирге Сахасира информационный бери студияга Татьяна Филиппова Лалибин. Маңнай сүрүн сонунтан билигиндерин. Обсыстыванай сердерге бүгі сертификатынан она QR-кодынан келдер ехтірі. Тустақ жағалғай Илдархан Илли баттады. Дойдыр дүнен баянынай сұлыспаға күхінгі үңірі кампанията салғанар. Бүлюге онна уэхе бүлюге армияға барачылар соқпар едетігер үйренендер. Сахасирин историятыгар дүпсін ұлуғын аға уға Фанасиевтар тоқыр ұллақтырай. Бұдығынан Анна Маякунова саңа келгергер білігіндерді. Республикаға обсастыванай сердерге бүгіні ұлбыты тоғылуыр сертификатынан она QR-кодынан келдер ехтірі. Тустақ жағалғай Илдархан Айсен Николаев Илли баттады. Ол күрдік соқуынай састырын сеппіт жоңы Ирдебел Алтайны сүрбәхіз күніттен бары театрға, музейға, библиотекаға, культура орғайдырғар керегі. Оттан хүрбә бәхіз чығылаттан фитнес-клубтарға, жарықтанар спортивнай салаларға, бассейнға ирдер болуқтыра. Сәтінне маңнанге күніттен QR-кодынан ресторанларға, кафеларға, остолы бойдарға, онна банкеттір салаларға келдер ехтірі. Кенники хонука сахасиригерек күйіс 611 кихи коронавируста ата, жакускайга сүйіс 39 кихи ЛДБТ билетинер. 12 кихи менге хангалас улуғығар сутулу бұд. Намға 11, алданға 10, аммаға ус алданға ағысты, хангалас кәсетті, нерінгіріга 6, уэхэ бүлі, бүлі, ленскай, таттар ойонларгар 5 кихи ЛДБТ. Өссе 13 улуғысқа 1-тен 4-ке дере түбәлті билетинер. Республика лабораториялара 5-тіхінші ағыс сүйіс 4-ден ағыс аналихе чиншейділер. Спутник V вакцина регистрации и не нега чинчиите тимуктенне. Онан препараты олохтоқтык регистрациялырга документы ыттылар. Белетир боллақа Россия коронавирусу тары спутник V бүгі эмин клинической кетен көрінү ахар әретігенегер туттарға ден келдер биттіре. Маннык Ирдебел атындойдыларға эмие бар. Республикаға өй уйылға өттінен кәхілділер жону арылдыр бірге олырар саланы арайдылар. Тустақ бірайығы регион салатата көгілен олыққа келерді. Бір жиға олыру арыллағын үгез болбыт стационарнай тәрілтелері сол бұйуға. Бұтығынан үлі министер сұвата білдірер. Имбелитнестек бәйлерін сатан көрімет жону күтті олыру, көрі, істі бірайығын республика оны Санкт-Петербург қораққа бар. Гаор деген кин сөбіленгін итінен олыққа келдірділер. Ағаяқ кемегер джені оту специалистері анал программаны білемнетілер. Өлені рүске жокуыскай аллара бестек тухайытынан күн бүгін 12 паром үлелер. Бұтығынан Сахасирин паромынара Салайар компания генеральны директора Николай Ефимов білдірер. Кені темір көліні тахар судналар алтынне сүрбе бәхіз күнігер дері сырылара ухаата білген официальны ихетінерені күйтебіт кенетті. Транспорт министрі Владимир Сивцев судналар сайынғы крапықтарынан бұй бүтер дері үлелектіреден бігергетті. Маны қалтыне он ақсыз күніттен өріс тұрғын күннетек әтектіре. Хүрбе бәхіз чығыла кәнне өріске күджімақ керейте, икі паром үлелегаден министр бәлетер. Оттон күні жылы кәтен көрәтшілер сабағылыларынан он ақсыз сүрбе бәхіз күннерге түйінің салғын температурата 10 градус тымныттан аллара түйе соға, күніхін 2-5 градус тымны қалландыруға. Бүтін дойды үрдінен нәхілейін яқсанын ағы сағыланына. Тустақ тәрәхін бұйыл ан бастықытын онлайн көріңінен әме ғытылдар. Ол күрдік бүгін әттен сәтіне ақсыз күнігер дері сударыстыванлай өңі порталығар электронлай берепіхі уан арас омықтылынан ол хигер сақатылынан ағы қосеп. Оты төсі ұйытықтан сүрбе үйхә кем боларғын, жекерген әқін соққын, толыры сасқын, қанықтылы білерген омыққын чапчылыр опсай бапростар. Оннағылара олыры рұслобияға сығыннақ ұйытықтар. Ким онлайн берепіхі сатан аспатақ, әлбәқ өңіні олыңырар кейінге Россия почтатын жетігер, онна энергазбыт қасатығар тәрілібет стационарны берепіс бұндарғар тиен білетінен сөп. Маны ағаны келеріне бедененіктен, ола бетер алтыны он ақсыз күніктен, анал өреғі аспыт берепіхі ғытайчылар адрыстарынан сылжан сағылықтыра. Перепишіктар бары экипировтикалақтар, ола та халлан көк жилет тақтар, шарфтақ, эмблема, перепіс эмблемалақ, бізәт планшеттақ, сумкалақ, ростаттен, подписьтақ, оны обязательно удостоверение лақ, егі көрдіғы күтін документ, подтверждающий көрдіғы күтін сәп, оны ол удостоверение күтті көрдіғы күтін сәп, әбетер, үйтіғы күтін телефонның күтін сәп, бейіға номерға 4-ден 2, 4-ден 5, 10 әтті, әбетер, 34, 16-та үрбе өз.
Дойду үрдінен баянной слууспаға күхінгі үңірі кампанията ұйтылда тұрар. Білі онна үйәхе білі ұлыстарын баянной комиссариятығар бұйылғы армияға үңірі тұхынан сихилі кәлер материалға көрін. Армияға үңірігіз пейгер кирбит састырын сиппет олаттар біліген бірдейлен анал брастырға бірберке аға сылжалылар. Онна бей бұйыл үңіріліпіт олаттар баянной комиссариятын өңгі өз категориялақ соппар едетігер үйренмелер. Бұйылғы үйрәкчілігір өз категориялақ баянной соппар едетігер Министерство обороны Хакаганан 33 призывнегі үйретті біт. Олы егер күйінгі призывка үрбе бір оғыны білімнәті біт. Олаттар біліген праваларын ұлан армия барары медкомиссия ағасыл жылылар. Армияға тиеннер баянны частарға сопарына ұлыспалылар. Маннық сылға кіте сасқы оны күйінгі призывка баянны комиссариат армияға барар күйіқтақ олаттары талан сүймерден бейеға үйреттірер. Білген медицинске қамығияны ағығы олаттар үксін хирург бірастан сұйылылыры білетінер. Оларан келінгі кәмге үгі сөйлеға сұлғыс палабатық жыны ұлбат боланнар сылттақ болан болжығы ұхаттары білердік атчабыт. Білетін әттіққа бұйыл күйінгі үңірігі түбәспет үтчат баянной морской флот разведка мотострелковай онна темір сол частырығыр сұлғыс палы барықтыра. Дасап көрінім, үс онна бұ категорияға. Онотан барық мара частырым ВМФ ем. Намнағы бет көліш көрімдем. Пескүрттіңдай әдделгі. Төт сыл. Онтол кәнді қаядым. Бұл баранырым. Дұрубия мен үшой болан байынай қағымы хиені үшойдігі ағамын ғыджан кәлем. Бүлі онны үйәхе бүлі ұлыстырығыр соғытық баянны комиссариат бар болан армияға үңірігі қамығыя екер ойонынан үлілі сылдыр. Ол күрдік күхіңі үңірі Ақсыней Гадері ұтылдыға. Анна Василева, Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Циалит тас кемпендәйі туға онна көл бұлыға. Итіне бардың бұлан Агротехнологический университет доцена Татьяна Черноградская сүйігі итенне атын жекілігір, көтерігір аналлағы үнемтелеғ әбілге оңырбыта. Манлық әбілге бердеққа ұнақ үйті әтті 15 бұрығын әбілдер, ғияғыны сүрбе өз бұрығыны тие ұлатан төліхуер. Курусы әлбәғі сымыттыр болар. Учуынай әтерінен айылға материалларын қолбон тобулы бұт әбілге жекілін көтерін ғияғыныттан, сағыттан көрін нормалан бірілдер. Оттан тұй қағайсыватын продукциятын әлбетер суылталақ минеральный әбіліге дойду тағымығар сіргәтілер. Көміс күйін бүтін Россиятағы бұстапқаға үрін көміс мәтәлінен білетінді. Целиті ұлақан сүйегі 200 грамы күтірі туғы 6-10 грамы беребіт, онына нацапропил 200-300 грамы беребітсеп. Онтан сибиня болана бұл целиті 5-6 грам 10 грамылы етебіт суыққаға, так онында томатыда туғы 5-6 грам нормадын етелілер. Бұл үйт барбат. Құрыса болана бұл 5 грамтан ағыз грамылы берелі суыққаға, онында бұл үс қас 5 грам туық берелілер туыс кемпенде туғы. Отта мұны сөбейі әбейі ұмырын хейтекпетін бағыра бұд, білі хейтек программа құрыйды бұд, сақа әрігер ғанына Россияға бұд бұд, онты көбіде бұны әбейі бұл олықтақ бұл сербайын әбейі ферменді кітірі дұғы, бітімінді кітірі дұғы қолбау тақы сақайды бұл үйретер ханалақ бұд. Келер сылғы республика ұлыстарығар, оны қораттарығар Сахасырын бастықы президенті Михаил Николаев ағуын 5 сағын бәлетер үбілейдәқ тәрәхінлер болықтыра. Михаил Ефимович Омскайдағы Сударысыванынай ветеринарный институты бітербіті. Түгінші 1901 сыллаққа сыйынне сүрбәхес күнігер Сахар республикатын президентінен талылы бұта. Түгінші 1906 сыллаққа Икистан талылан үләләбіті. Білігін кені республика Сударысыванынай сүбәхеді. Сақасырын история тұғар дүрпсін ұлығын аға ұға Фанасиевтар туық ұрылақтырай. Бұтығынан Анна Маякунова саңа кенегетіттен сихилі біле қосып. Монография кенегені Национальный библиотекаға көйер сетіменен ағатшыларғы білігінірділер. Екатерина Мосова салғыр. Бір кейлоға бейте история дейлер. Онтын бүтін аға ұғын түрдің төбөтін қасыған ұрытан сүрію, төлі ақсыраны күні жылы әрейерін кейе сәрі әрерім. Анна Маякунова 2 курсқа студияны сылдан Дүпсін Афанасиевтарғар санатын ұрбұтам. Ұғыячыта Наталия Дияконова ұян кәрден дипломны үлетін анабытам. Ол кәнне ұлам бұлбұтын ақпытын чөмчетін чөкөтін іспітем. Ұсалдан батағайғар өспеғар уанна Дүпсінігер ікіте анан менен тақсы. Сақасырын итеніне пензі Томскай қуараттар архивтаргар үлілепті. Жетеніне ұлыған үлетін түмен сұрыққа дейін бәшәттетін тағарды. Сегодня вот получили
достаточно такую хорошую, не побоюсь сказать этого слова, да, работу, которая посвящена реконструкции генеалогического древа рода Афанасьевых, Неустроевых, Белолюбских, ну и отдельно и восстанавливала биографии, биографические истории семьи Петра Алексеевича Афанасьева, Алексея Петровича Афанасьева, Михаила Алексеевича Афанасьева. Афанасьевтер ауын төрүтчүтө кинигага тыгынча сеттеүз алтуон агы сылтан сагаланан сүрбөө сүйө бастагы керчигердиэри тенийер. Бу халыҥ аймак саха сирин историятыгар умнулу баттык киирер. Кинлертен саха бастыҥ үрахтаяхтере чөмчөкөлөрө бас көз жөнө үескебиттирем. Баалай күлүмнүр эмие каан уруу сыжааннар этем. Өссө таатта оруухуттара Чурапчы Николаевтара Сунтар Поповтара эмие Афанасьевтери кытта чугас ситимнеахтер. Онтон бу улак хан агауга бейлерин эллей батуртан түрттеп бит диен этеллери. История терине нам онна усалдан улустара омагыгы тәһвәсти баллахтарына кенләр каңластарга табыат чәһвәстиләр. Ну историктар этеллерине кенләр үрүс сүнүнән олар бу боланнар каңластар үрүс бистере олар ен каңлыгы та һәвәсте аклыктарын сөп. Онна ите бар бир бир ишине булу бу үрүсүн орго агаустарыттан это нужно казать, что гармы кустя вонна тох ухун утарсин номер бот агустарнан биддестере волар. Улалихин рукаттан көмүл тохугар торулгар корсун ханалах агуугар юскебит болан. Он на ити яхтамы болан бо кем хакбатур ужвардара боланнар бо афанасиептериме хак омук история тегар элбах того шугет түгендери бербит. Онна кыгы бербит улахан ага ууга болар. Көңүлү итиенне сырдыгы өрөтүппут дүпсин сирин улахан ага уугун сүппет оспат гына сурукка киллери улахан солтала. Манна олугуран келин уусуран кинигелер сурулуактарын кийнелер уулуактарын сөп. Өссө норуот тумус туттар батыгар сайдылаак бастын көлөөнетин ийден тахарыга саңа санааны эскетер. Екатерина Мосова, Жулус Никентьев, Чугускай. Аллара халамар уйонугар соғотоқ сылжар үрін әхе ғодын бұлылар. Білігін Сақасырнаға экология министерісі бәтін ұлыстағы инспекцияда кетер үлені ғыдар. Санаттаққа балаған енбітегер Красноярский крайға 2 саастағы әхе дексен бөлекі кербіде. Онтон 6-ні саңата тұятағы оғыты Чукоткаға Ванкариум сәленеға сылжарын көрбіттірі. Манан сақалы сонын өтімік төбін, әтенге болың көрсе қадері.